Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti na diaal, malɛ cɛ yɛn diaal ner kɛ malɛ Division 20 Biba. Biba nɛy diaal kɔn guɛy ŋa kɛn wi̱i̱ muɔ̱n, biba nɛy ti na, biba ji̱ nɔ biɛn diaal kɔn nɛn yɛn a cɛ yɛn ner kɛ malɛ kɛ thiaŋ kɛ runwaŋ kɛ thaak ni kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Baba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ner yɛ yɛn nɛy diaal kɔn ci ner gua̱a̱th ma brother Wos, malɛ, malɛ, long time ci bath along. Yeah, good to see you today. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci nɛn today, malɛ, mi yɔw malɛ, gat kuekä, malɛ, dear brother. Malɛ cɛ yɛn diaal ner kɛ malɛ, nɛy diaal kɔn ciaŋ a ner gua̱a̱th ɛmɔ cɛ yɛ luɔc malɛ ma yɛn nɛy diaal kɔn bi lɔ ben kɛ jɔc ya. Ɣän bä bɛ raar wanɛ mɛ cä kän kärɛ luɔ̱ŋ kɛ cuɔp kä yɛn i̱ pan kɛ cäŋ kä bäkɛl. Cäŋ bäkɛl kä pay yɛn dhiec päthni kärɛ luɔ̱ŋ kɛ mɛ ba raar. So ta̱rɛ tɛth kä lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä tin diaal ɛ kɔn in ci tuɔɔk. Kɛ nhiam ɛ kän wä kä lär kä tɛth kä lɔaac kä nɛy tëë kɔn tëë ca lat dee di̱t dee dan ca lat ɛ kɛn pan. Tëë ca ma ɣɛ ram mi nan cɔɔr rɔɔdɛ ma raan wei kä rɔɔdɛ. Bä yɛ la lär kä min ci tuɔɔr i̱ dhɔran kä Waw. Dhɔr mi cɔal kɛ Waw Payam kä Ayod County ca attack today yɛn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Cikɛ ben la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛ kɔn ca kä ma kɛn. But the good thing min ci rɔɔdɛ lat thi̱n ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ga̱ŋ gan kɛ ɣöö nɛy di kɔn la gaŋ kɛ rɔɔdiɛn. Ci nɛ kɔn la dee in bo̱r ti te kä Waw Payam dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County. Kɛn nɛ nɛy di kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IO ca nɛy tin ca kɔn ma kɛn ca kä luɔc jɔwä kɛn. Ca kä luɔc jɔwä kɛn, ca luɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ci lɔcda tɛth. So ruac ma jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kä dee kɔn jiɔ bä ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn ti nɛy kɛɛl kɛ yɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat dhɔr mi cɔal kɛ Waw Payam kä Ayod County. Ti nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ lär tɛth kä lɔaac in ci rɔɔdɛ lat rɛy dhɔran dhɔr mi cɔal kɛ Udiɛɛr. Ɔhɔ. So ci gaat wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Jak Ki̱i̱r. Ci gaat wurä mi cɔal kɛ jak ki̱i̱r. Gaat wurä mi cɔal kɛ jak ki̱i̱r kɛn cikɛ kɛy. Ala thiäŋ ala Lidol. Gaat wec Lidol cia lat mi gɔaa cia lat ɛlɔ̱ŋ gaat maar diaal ci lɔcdɛ tɛth biba tɛ ko̱r kɛnɛ gaat tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IO tin kɔn te ko̱r. Kɛɛl kɛ kɛ. Cia ŋa̱c ɛ gɔaa ni cia ŋa̱c ni ɣöö ci gaat kɔn te kä social media ci riwdiɛn cikɛ bä raar, especially dämanan wä kɔn cɛ bä raar kɛ yɛ thiaŋ cɛ bulɛ cɛ rɛw. Dee ben kä yɛ thiaŋ bat ŋän ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ ɣöö ɣän. Rɛy ni̱ni ti̱ti̱ ta̱a̱ piny amäth ala ɣöö ci puɔ̱nydä cɛ pual agɔaa palɛ ŋäkä. Mi yɛ kän ka̱n cop kä yɛ ci ɣöö ci lɔcdɛ tɛth, bat ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ telephone ca ji̱n mëëdan ɛ tekɛ ko̱r. Ca ŋäc yɔ̱t kä nɛ kɔn la tekɛ front line ɛn ɣöö ci mi gɔaa rɔɔdɛ lat cu lɔcdɛ tɛth ni ɛn gua̱a̱rdan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɣän ta̱a̱ rɛy tɛth kä lɔc kɛ kui̱ ciɛŋä jiäk kä cap, because ɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱ kɛ kɛn gua̱th rɛ kɔn ɛ ciɛŋ kɛ nɛ kɔn ɛ jiäk thi̱n. Ci ɣöö tɛth lɔcdɛ kɛ ko̱r in tuɔɔk kä Jinub. La tɛth lɔcdɛ mi la raawä ni ɣöö ci cap cikɛ la free. La makä ni ɣöö ci cap cikɛ la free kɛ kumɛ mi nanɛ kumɛ yaak ɛ kumɛ dhɔlä mi la go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn. Bɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛnan kualɛ cɔl do̱r te kɔn thi̱n cieŋ jɛ jiäk. Mɛn ɣöö mi tɛkɛ mi ci Kuoth ɛ wä la̱t kä gaat ɛ kɔn cɔal kɛ gaat dhɔaar kɛ ɣöö Nuäär. Ɛn la la̱r ɛ yɛ Nuäär buɔ̱mdɛ kɛɛl. Nuɔr bil mi cɛ lar a ɣöö nɛmɛ bɛ lat kɛ gua̱a̱dɛ la ɣöö jɛn cɛ la loc jɔw. So congratulation kä gaari diaal tin kɔn te piny ni kä nɛy ti kɔn ti te kä front line ti la ca bam ni ti la White Army, plus GIO tin ca dhɔr mi cɔal kɛ Widiɛr ca free yɛ kɛn. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ci kuɔ Division 20 cɛ salute yɛ diaal kä Kuoth malä te kɛɛl kɛ nɛy diaal ɛ kɔn in. Tin ci tɛth niɛn kɛ ga̱ŋ gan kiɛn. A Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ yiëëkiɛn kä käbɛ Kuoth cakɛ yiëëkiɛn käbɛ. Kä nɛy tin kɔn bä ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t, kä te kɛɛl kɛ kɛ. Kä te kɛɛl kɛ kɛ la ɣöö ji̱ buɔ̱ɔ̱t ni Kuoth malä ram mi ci buɔ̱t jɛ rɛy köör ɛmɔ. Cɛ bä lɛ guɔ̱ɔ̱r dämanɛ ci tɛth pan kɛ ɣöö jɛn gaŋ anaath. Mi nɔni ɣöö jɛn, lar yɛn diaal tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ cia lat kumɛ SPLA-IO kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ White Army. Tin jäl kɛɛl kɛ kɛ tin gaŋ kɛ do̱r ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn ca kɔn ka̱m raar ɛ kɛ rɛy kuanyɛ nɛy tin go̱rkɛ jɛ bi män cieŋ kɛ freedom. Ciek kɛ tha̱a̱ŋ män wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. So tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Lär tɛth kä lɔaac kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ min ci rɔɔdɛ lat pan. Dee ben kä dee raw, ci nɛ kɔn kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ci kɛ raw. But lɔcdɛ wi̱ni mi tɛth ɛ kä ca pal ɛ ka̱m gaan maar diaal ɛ kɔn ɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t tu. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö jɛn cia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca wur nan ɛ cɛ nyin kɛ la̱th däärɛ la puɔ̱ny cien ɛ ca naath rial ɛ kä ko̱ bɛ naath thuk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. Ca la̱th jɛn ŋän cä jɛ lar ɛ wuɔc kɛnɛ jɛ, jɛn ka̱n ɛ wuɔc. Jɛn ka̱n ɛ wuɔc duŋdɛ ɣöö jɛn ca naŋ kä liif. Ci Salva cɛ ɛ wuɔc kɛ ɣöö jɛn cä jɛ go̱r ɛ ɣöö min bee bɛ tekɛ mi bi raandɛ bɛl kɛ ɣöö jɛn ɛ däman thutdɛ. Ŋän cä li̱eŋ kɛ li̱eŋ ɛnan ɛ li̱eŋ kɛ na cäŋ ni mɛ ruac na thiaŋ lar kä jɛ ti kɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ ca wur ɛmɛ ca woc ti na rɛy tɛth kä lɔaac. Ŋän ŋa̱c jɛ ɣöö woc yɛn jɛ kɛ ɣöö jɛn ram mi la raan puɔ̱nynɛ cä jɛ go̱r ɛ ɣöö bi riɛk ti kɔn in bi bikɛ pɛn puɔ̱nydiɛn. But go̱rɛ jɛ ɣöö bɛ nɛy ti naŋ kɛ kɛ bɛ kɛ nöŋ rɛy riɛkä. Bɛ kɛ nyɔk kɛ lɛ rɛy riɛkä. Ca kɔn nöŋ ram mi ni̱ew kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ka̱a̱p jɛn cɔal jɛn ɛ kumɛ criminal i̱ ala kumɛ nɛnɛ tin jiɛ. Kumɛ na̱a̱ŋ ni nath. Ca kɔn nyɔk kueny ram kɛl kä kɛ. Kɔn Junubin kɔn Junub ɛ dunan. Ca kɔn nyɔk kɛ nöŋ ram kɛl kä na̱a̱ŋ nath. So ca nöŋ la ɣöö ca näk nath ɛnan cɛ nyin kä lath däärɛ mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ ca woc Puɔl Naŋ wa la liŋ a thoŋ Nuäärä kɛ jɛn a wa Nuäär. Jɛn a wa Nuäär mi ci wä pi̱th rɛy ja̱a̱ni. Kɛ kɛn guɛl guɛl i̱ diaal tëë ca tetkiɛn gua̱c ciɛ ma gaa luɔm ni tëë la naŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛn amänikiɛn kɛ nakä nakɛ. Guɛl guɛl diaal ca tetkiɛn gua̱c ni ro̱l Nuääri. Kɛ Nuääri tin ja̱a̱ŋ tin ca dap ɛ ja̱a̱ŋ kɛ kɛn nakä kɔn ɛ kɛn today. So Nuääri diaal tëë kɔn ɛ ca pɛy ja̱a̱ŋ ciɛ dɔ̱ŋ gaat nyiɛt ja̱a̱ni tëë yi wä ja̱a̱ni. Kɛ kɛn nakä kɔn ɛ kɛn kui̱ mi Puɔl Naŋ a wa Nuäär. A wa ja ciendɛ ca jakä secretary of something kän division diɛn. But cä yi go̱r bä ruac thin ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö min bä la̱r yɛ Nuer community jaŋ a ja gɔaa. Jɛn la̱th kɛ ni jɛ kä li̱i̱p kɛ ɣöö jɛn. Wä ni jɛn, wä ni jɛn lɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö jɛn a däman a yɛn. Jɛn a däman a yɛn. Wä ni jɛn lɔ̱ŋä. Mi la̱t kɛ kɛn ɛn täämɛ. A ram kɛl a ci lo̱k wi̱i̱dɛ cä nɛn cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r ɛn min pay ben a la new one. Cɛ warɛgak gɔ̱r cɛ la kä social media cɛ nɛy diaal cɛ kä kap kun. Jiök ɛ na wee jɛn ni ɣɛy wac rɔ̱dun ɛn gua̱a̱m mi ti thi̱n ci raan i̱ ci ko̱r thuɔ̱k kä South Sudan ciɛ jɛn tharɛ. Ciɛ jɛn tharɛ ŋän puɔ̱nydɛ ŋän Division 20. Ca bi mac liŋ ba liŋ a Riek Machar luny ɛ kɛn. Mi wa Riek Machar luny ɛ kɛn. A ba ŋä jiök ji̱ Division 20 ni ber kä ŋa̱t kä kɛ deydu. A bä wä kɛ deydä la wä bi nɛy rɔ wä guiy nɛ kɔn ɛ Salva. Ɛ jɛn gua̱a̱m ba ŋa̱c thi̱n ɛ wä mi luɔt kɛ, mi lat kɛ kɛ ni ɛ mal. Mi ci pek ɛn gör kɛ ba näk kä Nuääri mi cɛ ro̱ŋ kä kɛ. Okay, ba kɔn luny Riek Machar. Ba luny ɛ kɛn kä ba kɔn cu jiök bia rɛy. Bi nɛy diaal bikɛ cu wä rɛy la wä kɛn dee ni diaal bi ram ɔ dee dee cu naŋ cieŋ ŋän Division 20 bä wä rɛy kɛ dee dee. Bi Riek Machar bɛ rɛy kɛ dee dee. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi mal Jinub Sudan bɛ loc thi̱n. Mi ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kä nyin malä ti kɔn ɛ lat kɛ kɛn. So ba wä ŋa̱cni kɛ ni ti a benä. But ŋa̱c jɛ ɣöö puɔ̱nydiɛn kumɛ criminal li la kumɛ cueer kumɛ nyuani. Jɛn cɛ rɔ cɛ ŋa̱t kädɛ cɛ ciɛny. Ciɛny ni jɛ. So thilɛ ŋa̱ celebration thi̱n kä thilɛ ŋa̱ mi guɔyɛ la ɣöö bi rɔɔdɛ ciɛny. Tin diaal kɔn cɛ tuun latdɛ no̱o̱ŋ ni rɔɔdɛ ce̱tkɛ mɛ ci Adut rɔɔdɛ kɔn no̱o̱ŋ, Adut cɛ rɔ kɔn no̱o̱ŋ ni dan wa nan kɔn Jinubin. Cuɛ lätdɛ la ɣöö jɛn derɛ la ram kɛl mi dee waŋ gua̱n lɛp. Ɛn tämɛ ci ŋu tuɔɔk ci Adut cɛ luɔɔyɛ la ɣöö jɛn cɛ la dɛŋ ciɛk kä Jinub. Gulɔ go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱mä bɛ yio̱w bɛ kɛ kualɛ kɛ kɛ ɣöö jɛn target diɛn kɛ yio̱w. Target diɛn kɛn ji̱ gual kiɛɛr amäni nɛy tin diaal kɔn te kuäärä thil ram mi ku concern kɛ citizen of South Sudan tin kɔn ku cuy. No. Kɛn kuk raan go̱o̱rä ɣöö jɛn bɛ nuɔ̱ɔ̱c. Ɛ kɛn ba wei ba thuk kɛn la ɣöö jɛn ca cuɔm wei ba ŋa̱c kɛ ɣa̱l ti thil ba ŋa̱c kɛ kɛn. Ti tuɔɔk kɛn ni nɛn yio̱o̱ni kɛ tuk ben cuɔp wei. So kɛ group nan kɛɛliw group cueeri. Ciɛ group mi go̱o̱ri jɛ bi wei Jinub Sudan bi ji̱ kɛ diaal bikɛ tekɛ mal. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca kumɛ diɛn ca cɛny thiaŋ yɛn i̱ diaal kɔn cia nɛn kä social media kä cia tekɛ liɛŋ bɛ kä tha̱a̱ŋ gaat kɔn. But kä ŋääk kɛ guiy nan guiy jɛ ti diaal kɔn ca lat kɛn kɛ ka̱a̱cni. Ba wä believe ca nhɔk kɛn ɣöö jɛn bi nɛy diaal wä rɛy wei. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ dee ni cikɛ bi tɔ jɔw wei bi tha̱a̱ŋ dee ni kulɛ tɔ rɛy wei. Kä dee mɔ ɣöö dee kui̱ kɛn kä lar kä jɛ ci na cikɛ ga̱a̱ na mi cikɛ ga̱a̱ mi go̱r kä jɛ la lia̱a̱p kɛ wei. Ba nɛy diaal ba kä pa̱a̱r cɛ bi tekɛ tha̱a̱ŋ caap ti gaat kiɛ rɛy wei la dee ni kɛ tha̱a̱ŋ caap ti thilɛ gaat kiɛ rɛy wei yɔm mi cɛ te mi ca kulɛ lo̱ a cäŋ run ni caap da̱a̱r rɛw. Bi nɛy da̱a̱r rɛw ti rɔ bikɛ wä nyieny kä ba garam kɛn rɔ duɔ̱c jiäk cɛ bi gɔaa. Ŋot ɛn wec ilɛ ɣöö thilɛ mal mani mɛ cɛ rɛ kɛn tɛmɛ kä ŋa duŋdɛ ɣöö jɛn. Ca lat yɛn ɛmɔ ca lat jɛn wec nan ba ruac kɛ jɛn ɛmɔ kɛ nɛn ɛnɛn ɛn jɛ. Kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ca raan diɛn ɛmɔ ca jɛ ciɛnyɛ kɛn. Ruac dɔŋ diɛn wɛɛ kä gaat Bor cäär ciɛ Lɔw Nuer community ciɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath ba tok yɛn tha̱a̱ŋ nath. Mi nɛn yɛn ɛmɛ te rɛy lɔɔkä ci lɛ rɛy tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱t tin kɔn cɔal kɛ di̱t lɔɔk, especially ji̱ IO. Ci lɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛ. Min tɛth kɛ lɔcdɛ kɛ gaarä da̱a̱r rɛw. Ɛ ɣöö kɛn ca mun lɔɔkä mi nan ca guiyɛ kɛn kɛ dieth. Jɛn ca guiyɛ kɛn kɛ dieth. Jɛn ɛ tin kɔn tin nan tin kɔn in dɔ̱ŋ guiy yɛn ɛ ɣöö min te rɛy lɔɔkä ja teti na. Duɔ̱ɔ̱r cɛ miɛ ci lɔcdan pɛn kɔn ɛ tin nan diaal. But gaarä tin kɔn in cɔal kɛ gaarä da̱a̱r rɛw wan kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn dee gaar lɔɔkä dee kä kän. Wan kä jɛ wä dee gal lɔ kä dee kä kän ɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ John Luke Bayɛ. Kɛ wä kɛn ɣɔn kɛnɛ wä jɛn bikɛ ruac kam ni kiɛn. Kɛ wä kɛn gaat tin diaal ti kɔn ti ci wä rɛy riwdiɛn diaal ciɛ marɛ ɛ confusion kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ gat Nyalɛw bi liɛw. Rɛw ri mi dɔ̱ŋdiɛn ci buɔth cɛ contribute rɛy lɔkä. Nɛy tëë kɔn tëë ca pɛl i̱ bɛ tekɛ mi ba nɔŋ yɛ ɛ kɛn i̱ ci kɛn gua̱a̱th mëë bi päl. Kɛ duŋ kä wä jɛn puɔ̱nydɛ ba lar kɛ kɔn nɛ ram mi thiek kuän. Mi luni ɣöö jɛn ci gua̱a̱k ku ben i̱ tämɛ la ɣöö ci rɛ kɛ ta̱a̱ ŋäthä kä ram mi tekɛ ŋa̱th kä ram mi tekɛ ŋa̱th. Mi nan la tuɔɔk ɣöö ram mi nhɔk Yecu kɛ ɣöö jɛn i̱ te bua̱n Yecu. Dɔ̱ŋ ci na ram mɔc kɛ bi̱i̱ni ti nyin ŋuan mi wä na rɛy luaak Kuɔth i̱ tämɛ luaak Kuɔth kɛ ɣöö tëëkɛ ji̱ kɛ tëëkɛ raan ŋäthä kɛnɛ nɛy ti kɔn la bap kɛnɛ rɔɔdiɛn. A jɛn an ci tuɔɔk nɛmɛ rɛy lɔkä ci buɔth cɛ contribute mi ci buɔth contribute a jɛn an nɛy yɛn a tekɛ nɛy tin kɔn a tekɛ biɛn a luaal ca bɛ lath a kɛn. Jiök kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ wurɛ mɛ nönö nɛy kuän ci kɛn a ŋäc a wä kɛn caap kɛ nyin ɛn i̱ diaal caap kɛ nyin ɛn i̱ diaal. Ɛn i̱ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ni ɛmɛ da̱a̱n ɛ nyiny kɔn kɛ jalap jalap mi ci ciek kɛn a gat cɛ kɛ jiäk. La kɛn kɛ bɛ kɛ lath rɛy thɔr biɛl bɛ kɛ naŋ gua̱a̱m mi tëë pi̱w kɛ bɛ kɛ mɔc biskuitni. Kɛ ɣöö di ko̱ŋ i̱ jɛ kɛ caapkɛ ɛn i̱ cap ɛn i̱ kumɛ kɛ caapkɛ. Ɣän ci rɔ di cɛ tɛth kɛ gat dee dan ɛ ci kɔn ruac kä Köpɛ kɛ last 4 months la dho̱o̱l dee dan ɛ bɛ kä Nyandi̱i̱t la kuäär Nyandi̱i̱t. Ruac ɛ cɛ lar kumɛ Salva Kiir cɛ jiök ɣän cɛ bɛ rɛy ɛ walɛ kä mɛn ba rɛy ɛ ɣöö mi ciek a i̱ ɣöö ciɛ jo̱o̱c. Ŋot ɛ ɣän capdu. Mi rɔ ni ɣöö nɔmɔ duŋ mi la ŋäc kɛ jɛ ni ti kɔn la nɛ Salva Kiir Mayardit ci ka jiɛc kɛ thok duëël. Kɔn ɛmɛ ku kɔn la lar kɛ jɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni a jɛ reason mɔ kɔ thilɛ kumɛ mi näk cap. Lakin cap ti kɔn cɔal kɛ cap lɔkä ka naath ɛ cär näk kɛ kui̱diɛn. Naath ɛ cär näk kɛ kui̱ gaat ti kɔn cɔal kɛ gaat lɔkä ni ti kɔn cär kɛ ji̱ IO. A jiɛn nɛn yɛn nɛn tämɛ la ɣöö ci naath ca rɔ̱diɛn pal piny. Ca ɣɔn ɛ ɣöö bi naath ruac bunamni. Kä ci gaari jɛ ɣɔn bɛ ɣöö kɛn bikɛ ruac kamnikiɛn la ji̱ ciëëni. La̱t kɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛn tämɛ bä yɛ kulɛ jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö jɛn pal nɛ kɛ ɣöö jɛn min go̱o̱r kɔn ci kɔn go̱o̱r ɣöö bi wur jäŋä bi plan dɛ min lätdɛ kä kɔn do̱ran bɛ pa̱a̱th. Ciɛ jɛn ɛ lät kɔn ɛ. Ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca nɛn ɛ kɛn. But ji̱ kua̱n tin kɔn go̱r kɛ mi̱eth ɛ kɛn kä go̱r raan ɛ bɛ rɔɔdɛ yɔt guɔ̱r. Ciɛ mi te wur mi cɔal kɛ Mabothɔl, kɛ wur mi cɔal kɛ Gatkeek Torciɛk, kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyääk. Nɛy ti ti ku kɛ fight kɛ ɣöö kɛn ci kɛn ɛ go̱r bikɛ pel. Kukɛ fight kɔ kɛn ci kɛn go̱r bikɛ pɛl cikɛ ku concern kɛ lia̱a̱ lɔkä. Whether bi Lɔw li̱w ciɛ cikɛ bi li̱w cikɛ ruac thi̱n. Ɛn tämɛ la wä kɛ la wä go̱r kɛ garɛ bat garɛ la kual kɛ rɔ̱diɛn kɛ ŋäc kɛn ɛ wä Lɔw ka ruac. Ŋäc kɛn ɛ wä Lɔw ka ruac kɛn garɛ ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ ji̱ malä. Ŋäc kɛn ɛ wä Lɔw ka ruac. Ci kɛn ɛ lätdä kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn i̱ tëëkɛ mi ba wä jiɛk kɛn cäŋ bi raan dɔŋ rɛy luaadɛ. Wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ma ɛ Wut Tɔŋ Liɛ. Cäŋ bikɛ dɔŋ rɛy luaadiɛn ɛ bikɛ dɔŋ lueeknikiɛn. Di̱t ni tëk lɔɔkä kɛ jɛn ɛ laarä jɛ ɣöö cä kɛ la tɛth lɔaac kɛ jɛ. Plus dee lɔɔkä tin kɔn ca rɔ̱diɛn mat nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ malä. Nɛmɛ jɛn ɛn ruac kɔn thi̱n kɛ ɣöö jɛn ci ga̱r jɛ ŋi̱i̱c. Ca ŋa̱c gɔaa ɣöö kɛn i̱ ti ca cuëëc kä ti̱i̱t ɛmɛ wur jäŋä kɛ kɛn gaat tëë kɔn tëë kua riɛkdiɛn lɔ kua ciɛ manikiɛn lɔ ka̱m raar kɛ ni̱n ɛ kɔn ɛ ci wä nhial. Ca gaat ti ŋuan ni kɛn ca kɛ naŋ kɛ condition ni kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö ci dhɔr cɛ pɛn buɔth. Pila ɣöö ben ni dan ɛ ci ben kɛ wal mec nɛy tëë kɔn tëë ca ruɔ̱ŋ ɛ kɛn gua̱a̱k ɛ ca kɛ ruɔ̱ŋ thi̱n. Ca kɛ lɔ brainwash ɛ wur ɛ dan ɛ te kɛl kɛ ciek kɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r kɛ lɔ kar yɔ̱ɔ̱n. But ɛ jɛn ɛ lar ɛ ji̱ a i̱ ɣöö lar ɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ jɛ ko̱ kɛn ci kɛn patient ka̱n. Mun ni ɣöö jɛn ɛ täämɛ mi wee wä tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ tekɛ gat lɔɔkä mi wä li̱w bɛ li̱w kɛ buɔ̱m wecdɛ kɛn ɣöö jɛn ti a rial kä ɣöö jɛn bɛ li̱w gua̱a̱th ɛmɔ kɛ bikɛ li̱w. Ci ɣöö cikɛ bi li̱w. Lakin bia ŋa̱c yɛn Lɔw diaal ɛ ɣöö käth nɛn ɛ ca kuany ji̱ a i̱ ɣöö tiɛtdɛ jɛ kɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ piny. Tiɛtdɛ jɛ kɛ gɔ̱a̱rɛ jɛ piny. Ŋän Nyandɔw Pal ma kua party a i̱ ɣöö kua i̱ support kɛ jɛ ci ɣöö tɛkɛ mi nhɔakä kä a i̱ ɣöö kä ci ɣöö a i̱ ɣöö a i̱ ɣöö jɛn ɛ party mi gɔaa mi leny party ni tin diaal ɛ kɔ̱kiɛn. But mi nhɔakä kä a i̱ ɣöö a i̱ ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ ca. A i̱ ɣöö la cuŋ kɛɛl kɛ ca buɔ̱n diaal kɔn te thi̱n. Mun ni ɣöö ca mi la jiäk jɛ ɣöö jiäk rɔɔdɛ ci wecdɛ cɛ cop. Ɛ duŋ kä ɣöö jɛn gaŋ kɛ jɛ kɛ kumɛ dɛ ko̱ dee ciɛ la askeri mi ca ŋi̱eec la ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ kui̱ ca. A jɛn kɛl nhɔakä nɔmɔ kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ko̱ ɛn gua̱a̱th mi ca do̱c ci ɣöö kɛn ci kɛn i̱ tim ni mëë pan mi luɔ̱n ɣöö la jɔɔc jɛ puc ɣöö kɛn ji̱ wei. La jɔɔc jɛ puc ɣöö wec ji̱ nöp ɛ thuɔ̱ɔ̱dan thilɛ kɛ mi thilɛ kumɛ mi gör kɛ kɛn duŋdɛ ɣöö ci ji̱ mi̱eth ti ca tiɛɛl la gör ji̱ ɛn ɛ kɛn ca naath ca kä tha̱a̱r raar gör ni freedom ɛ kɛn. A jɛn kɛl in gɔaa nɔmɔ kɔn i̱ ti nan diaal pal nɛ kɛ wä mi te rɛy lɔɔkä gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ jɛ kɛ kɔn a ci ma ɣöö ba wee ŋu bɛ jɛ kɛ kɔn. Kuma i̱ ɣöö mi cɛ wä yɔ̱ɔ̱dɛ ni ma jɛ rɛy lɔɔkä te cɛ dee ŋuɔ̱t kɛ ram mi cɛ rɔɔdɛ ɛ SPLA-IG. Ni mëë danɛ wɛɛk kä cɛ rɔɔdɛ rialikä. Ɛ mëë liŋ yɛn cɛ ŋäc danɛ ca Walgak ca käp lo̱k kɛn lia̱a̱. Guany kɛn rɔɔdiɛn. Wur mi cɔal kɛ Luk ba yɛ kɛn wä tɔŋ diɛ ci kɛn lar nɔ a gaa lɔkä ci li̱w. Cua lia̱a̱ cua guɛny ɛ jɛn ɛ bä kɛ kulɛ bä kiɛt kɛ jɛ kɛ wee jɛn kɛ wee ca kä moc ca kä threat ɛ kuääriɛn. Ca kä jiök wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c mi wee wä kään ɛ banɛ liŋ kɛ ci Salva thiec cɛ jiök report ni ku tëë la no̱o̱ŋi ni mëë kulun jɔw kä köpɛ kɛn diaal kɛ ka̱ny ni kaŋ ni ŋä. Ɛŋu mi ci lo̱o̱ tuɔɔk walɛ la wee jɛn ca ɣaa Akobo County ca ku käp cieŋ ɛ dan ca nɛ ku ŋa̱c a walɛ cɛ cop kä Akobo West. Gua̱a̱th ɛ ku puɔth dan in di̱t kuɛl te thi̱n. Wi̱c min ji̱n kaŋ ni ŋä. A jɛn ɛ kuiɛ gaat i̱ cuɛ kulɛ kam ɣɔda ko̱ dee inan te rɛy lɔkä dee Riɛk Ga̱a̱c. Sorry. Cuɛ gaat i̱ cuɛ kulɛ kam ɣɔda mɛ cɛ gaat i̱ kam ɣɔda cu gaat i̱ kulɛ wä mɛ ci gaat i̱ ben ca nɛn kɛ ɣöö kɛn gaat lɔkä rɔ̱diɛn. Kɛl in gɔaa kualɛ lar yɛ ɣöö tɛth rɔ̱dɛ kɛ ji̱ a ɣöö. Cu gaat i̱ cua lar ɛ kɛn i̱ kap ɛ kön. Cu gaat i̱ jɛ lar i̱ kap ɛ kön. Dee inan te rɛy lɔkä kä kumɛ SPLA-IG. Cɛ dee ma pa̱a̱r kɛ dee inan te kä kumɛ SPLA-IG. Cɛ dee ma pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛ kɛn gaat lɔkä diaal pila kumɛ SPLA-IG te thi̱n i̱ wän. Kä ko̱r ka̱n ɛ tɛɛr ni wal mec. Ɛn ko̱r dee ku tɛɛr ɛn täämɛ. An a i̱ ɣöö ɛ ready. But ci kɛn wä tiɛm i̱ ɣöö dee ca tiɛm i̱ ɣöö ci wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit a ca nɛ bi jakä win. Kɛn lɛ bä kulɛ lar caap ti kɔn te piny. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ro̱l ɛn anan kɔn lɔw ciɛ tuk den walɛ ɣöö ba bɛl kɔn camɛ kɛy. La camɛ kɛ kɛy ciɛ sometime bi ɣɔw tekɛ nyɔc. Mi cɛ tekɛ nyɔc la cuc na kä luaal la tekɛ yandɛ. Thil mi dee ji̱ tiɛm kä ti̱i̱ kɛ yaŋ kɛ ɣöö lɔw tekɛ ɣɔ̱k, lɔw tekɛ ɣɔ̱k mi ci raan ɣɔ̱k kɛ kuɛ la tekɛ ɣɔ̱k ti jiɛn dhieec. Ɣɔ̱k ku mi kui̱kɛ ɛn i̱ luaa la tekɛ ɣɔ̱k ti jiɛn naan dhieec. Thok luaadɛ kä ɣɔ̱k ti jiɛn naan dhieec cikɛ dee cok ruɔ̱n kɛn diaal kɛɛl. Luaa mi ci buɔth cɛ tiam guɔth nɛn ci bɛl cikɛ jua̱k ala ɣöö lipɛ ni̱n la näk ɛ yaŋ. Bɛ gaatkɛ bɛ kɛn a yaŋ kɛ ɣöö bɛ bɛl kɛ kut ɛ lip. Mäni ci wäŋ bɛɛr cikɛ ben mi ci bɛl cikɛ jua̱k. Ɛŋu mi tuɔɔk kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ɣɔɔ ti ka̱n ɣɔɔkun ka̱n kä pɛy. Ɛŋu mi tuɔɔk kä yɛ mi go̱r yɛn ɛ ɣöö bia li̱w kumɛ mi naan. Yɛn bä duŋ mi ca yɛ moc kɛ guɔ̱r ɛ kuɛ yɛ ŋi̱i̱c bä kumɛ mi naan ɛ käp yɛn kɛ yio̱w ciek ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ gaat ja̱a̱n ɛ ku yɛn ɛ lɛ tɛɛr kumɛ derɛ gɔaa. Ɛŋäni yɛn gaat lɔɔkä diaal ti la bɔw. Tin kɔn i̱ ca rɔ yɔ̱t kɛ duŋ kua̱n ba kuändɔ̱ŋ Riɛk Ga̱a̱c, Riɛk Ga̱a̱c mi lätdɛ ciɛ maarɛ thilɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱c mi nɔ̱ɔ̱ŋ kua̱n. Yuk ɛn mi liŋ yɛn ɛ yuk ɛn ɛ ciɛ duŋ ram kɛl. Nɛy ti kɔn la luäk kɛ naath ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti thil kuäärdiɛn kä ruaadɛ. Kɛ gaat dhɔaar gaat wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti ca käm ni rɔ̱ɔ̱diɛn. Kɛ kɛn bikɛ la cuŋ kɛɛl kɛ ca. Cuarɛ ji̱ guic ji̱ kuändun ni riɛk ga̱a̱y. Kuändun ciɛ riɛk ga̱a̱y. Kä mɔ kuändun ɛ riɛk ga̱a̱y ɛ kuɛn ɛmɛ lɛ mec nɛn. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ budget kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ tin ca ba̱ny i̱ gua̱a̱r naan. Mi la cual kɛ dee jɛnjɛrɛ kɛnɛ ugali a gaat kɔn kuan ti ca kuän ca dhɔɔdɛ kɛn. Ɛn dee jɛnjɛrɛ kɛnɛ ugali mɛ ca kuän ɛ wee kä kac kui̱ mɛ ca nɔŋ cieŋɛ. Ciɛ jɛn ɛ ca bä ka̱p piny ɛ kɛn kä wa̱a̱dɛ. Ci jɛn ca dee ka̱p piny ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca bialä kɔn ciek ɛ tɛk ram kɛn mɛ ci ruac pan kä gaat lɔɔkä. Lakin ŋän cä Riɛk Ga̱a̱y dee jiɔ lony kuän kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱y thilɛ wɛy mɛ ba cɛ kuän bi nööŋ kɛ cɛ bi nööŋ. Ci Riɛk Ga̱a̱y kuän bi nööŋ. But kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ köpɛ ci nɛy ti kɔn in nyieeny kɛ naath. Kɛ nɛy ti nɛn kɛ nɛy ti kɔn humanitarian nɛn ɛ kɛ. An derɛ luäk puɔ̱ny wurɛ mɛ nan cɔal commissioner Akobo ŋut in still derɛ report derɛ thop ciɛ mi ca report ca thop ɛ ram kɛl mi ciɛ kɛ gat köör gat luaak. Derɛ report derɛ kam nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ humanitarian kä ba nɛ kɛ ba kɛ luäk. Kɛ ɣöö jɛn ɛn ŋa̱t kä humanitarian ciɛ duun Salva Kiir Mayardit. Kuël ɛ ben kɛ caap Junub Sudan ti nak kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn raan tɛkɛ right. Kä kä nɛy tin diaal ɛ kɔn ciɛ bi wä thany Salva Kiir Mayardit lɔc ji̱ köpɛ, no. A jɛn ɛ kualɛ jiön kä mɛtdan ɛ jiök kɛ naath jiök kɛ ji̱ IO ji̱ ŋa̱t kä ji̱ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ UNMISS, ciɛ UNMISS ca kä jiök kɛn ɛ wä bia jiɛn. Ci kɛn a lar ci nɛy bi jiɛɛn. Because mi tekɛ guanan, cikɛ tëë guanan kɛ tëë kumɛ Salva Kiir Mayardit. Tekɛ guanan kɛ kumɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn guanan tekɛ thi̱n. Ɛŋäni yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r bɔn li̱p yɛn i̱ kuän kɛnɛ ɣa̱l ni ba nöŋ ɛ gat Nyanlɛw kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y wec gua̱a̱r. Tiɛmɛ gaatkun. Tiɛmɛ gaatkun yɛn wuni ti di̱t kɔn kɛ ɣöö yɛn cia thuɔ̱k kɛ pi̱eth. Yɛn wuni di̱t kɔn yɛn cia thuɔ̱k kɛ pi̱eth. Tiɛmɛ gaatkun kɛ ɣöö gat ɛnɛn ɛ ba nä ciɛ gat wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y thilɛ gat ɛmɛ rɛy lɔkä. Kä ciɛ gat kuëë Nyanlɛw. Kɛ gaatku. Ji̱ ram mi nan ci yaandɛ ciɛ luäŋ kɛ ga̱ŋ ciɛ naŋ kiɛ duec wal mec. Ɛ ji̱n mi ba ya̱a̱n ba bɛ pɛy. Ɛ ji̱n mi bɛ kɛɛl kɛ jɛ mɔn tämɛ kuëë Nyanlɛw ciɛ bi pän. Bɛ ben ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyieeny ni jɛn kä Lɔw. Bɛ ben ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tekɛ duundɛ mi go̱o̱rɛ ni jɛ. So ɣän ɛ ɣän i̱ yɛn li̱eŋä kɛ jɔŋ lat kɛ kɛ mal ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Kɛ ɣöö IO kä ti kɔn i̱ cɛ kuany mi wä yɛn wä lo̱k a bia lo̱k. Ci bi gɔaa ni ɣöö bi gaat lɔɔkä bikɛ tɔ̱ raar. Ci bi gɔaa ni ɣöö bi gaat lɔɔkä ti tiɛni kɔn bikɛ tɔ̱ raar ba rɛ bikɛ yi̱ŋ nyieny kɛ yɛ. Eastern ti kɔn i̱ ca kuany ɛ kɛn täämɛ since last week. Amäni mi cɛ ri kɛn täämɛ bit kɛ ko̱r. Go̱r kɛn ɣöö yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn kɔn bia mi̱er. Go̱r kɛn ɣöö yɛn duɔth naath ti kɔ̱kiɛn kɔn bia mi̱er. Lakin mi kuël ɛ wä tuɔɔk a bia kä bäl in ti diaal ɛ kɔn a bi raan wee no. Ciɛ ma̱a̱r ɛmɛ wä lia̱a̱ mi wee ben ruun kä bɛ te mi bi ji̱ ram ɛmɔ mɛ guiy ŋämɔ. Cɛ bi lɛl a ɣöö jɛn i̱ kän gaatkun ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat malä kän kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. An ci na bi ciɛɛn. Bia mi go̱o̱r yɛn a bia cuc jɛ. So report ɛmɛ kamɛ jɛ yɛ, yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ, amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɣöö rɛy lɔɔkä mi te thi̱n, cɛ mɛc lakin. La̱r na Kuoth Nhial tɛ̈th lɔc koc jɛn cɛ kɔn moc kɛ gaat ti kän tëkdiɛn kän ɛn a bath kɛ duŋ yio̱o̱ni. Wur mi cɔal kɛ John Luke ba yɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔn Liɛn, ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ kɛ Marial Gatluak. Ɛ ni̱n kɛnɛ kä rɛpɛ ko̱ kɛn cieŋ kɛ la ji̱ kumɛ ti la di̱t lɔɔkä. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wee tekɛ riɛm wä gat lɔɔkä wä jiɛ cɛ kɛ jiɛ. Lakin ca gat lɔɔkä ca kɔak wur mi cɔal kɛ Gatkeek Tuel ciɛ kɛn ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl. Imagine tämɛ la kap kɛ na ko̱rɛ kɛn ɛ ni̱n diaal ti̱ti̱. Yɛn nɛy diaal kɔn liŋ yɛn la kap kɛ ko̱rɛ kɛn. Bi ga̱rä ɣa̱c ɣöö wä wee kap kɛ ko̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti kap kɛ ko̱rɛ kɛn kɛ ni niɛn gat lɔɔkä kɛ lo̱k kɛ ba gat lɔɔkä guɛy piny ɛ kɛn. Ci Lɔw pɛn rɛy dhurupä kɛ wä jɛn ca kɛ kuɔth ɛ wur jäŋä. La cuɔt kɛ ni kɛ wi̱ni mi ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱k kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Ɛn wä jɛn ɛ lat ɛ lat. Ɛŋäni kɔn i̱ ti nan diaal tin kɔn ti ŋäc kɔn ɛ min tɛɛr kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ɣee gen kä wur jäŋä. Man ni thokdan thi̱n ɛ banɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛ kɔn. Ɛ raan raan ɛ yɔ̱t kä ruaadɛ kä bɛ luee. Kɛ ɣöö mi wɛ lia̱a̱ mi wɛ jɛ wä jiëërun cä kɔn bɛ bɛl. Yɔ̱nɛ kɛ nɛ kɔn kä jiɔnɛ kɛ ɣöö malɛ yɛn ɛmɔ duer. Thilɛ kuän mi ba nɔŋ Riɛk Ga̱a̱y mi thilɛ thau mi thilɛ wec mi cɔal kɛ wec lɔkä thilɛ mal. Thilɛ kuän mi cop gua̱thni diaal kɔn ti ci ɛ kɔ mi ti ci nɛ kiɛn cikɛ nyuur ni gat kɔn gat luac ci kuɔrɛ mi nyɔk ben wi̱i̱dɛn tämɛ. A jɛn kui̱ ni lɛ liɛŋ tämɛ la ɣöö kɛn go̱r kɛn kɛ bikɛ ɣöö ro̱l ciɛnda bikɛ wä te thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö jɛn bikɛ wä bikɛn ni caap ciɛnda bikɛn kɛ wä nyɔk ɛn ba kɛ wä tɔ̱ ca kɛ wä mi ciek kɛ lat kɛ kɛn wal mec. Ɛ ɣän ni jɔw ma jɛn kɛn ɛn bä lat mi dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk ɛ käm yɛ Lɔw. A ruac ɛn lat kɛ Gatkuɔr Gatluak. Gatkuɔr Gatluak wa cɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor cɛ yɔ̱a̱ telephone. Liɛŋɛ jɛn ɛmɛ secret. Cɛ yɔ̱a̱ telephone cɛ jiök ɣöö duŋɛ cɛ liŋ ɣöö bee kɔn ti diaal lat kɔn ila liŋɛ kɛ. Cɛ liŋ kä cɛ ŋa̱c ɣöö ca secret ca ŋa̱c. Tuŋɛ bee ɣöö jay Uror County. A nɛy a ci cup kä ŋa̱t kä dä. So nɛy ti kɔn tekɛ ko̱r kɛ kɔn kɛ ji̱ köpɛ mɛ nɛy ti kɔn te wee cäŋ ɛ ca ɣɔ̱kun pɛy kɛn kɛ ji̱ köpɛ. Mɛ ni wä gat ko̱r gat lɔ kar yam ja kuth lɔwnä. Ciɛ jɛn. Nɛy tëë kɔn tëë wee cäŋ ɛ pan tëë kɔn ɛ ci wä gua̱a̱ cikɛ wä thi̱n ɔ. Ɛn la gua̱a̱ lɛ jɛn ɛ ciaŋ cä ruac thi̱n because ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ɛ gem kä gat ko̱r gat lɔ kar yam kɛnɛ nɛɛkɛ. Kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn tëë Greater Pibor cikɛ lo̱k ɣöö bikɛ loc kä köpɛ. An cikɛ la duɔ̱ɔ̱p mi ca go̱r kɛn bä wä thilɛ kumɛ Salva Kiir bi rɛt kɛn gua̱a̱ mɔ kɔ kɛn mɔ kɛn ca kɛ wet way. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö jɛn ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bi rɛt kɛn gua̱a̱ mɔ ca jiök kɛn ɣöö bi rɔɔdu yi̱ŋ ri̱t. Ci bi rɔ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi wee ji̱ rɛy lɔkä. Kä ci nɛy bi jiɛɛn ɛ bakɛ rɔɔdɛ mat ji̱ kɛ ɣöö kɔn ca bi nyun ɛ dhɔr kä kɔn kä kɔn nɛy bath kɛ lɔw. Mi ciek kɛ mëë ci rɔ la̱t cieŋ ɛ dan ci nɛy ɣɔ̱k kɛn ɛ pɛn te mɛ ca nɛy warning kɛn ɛ te nɛy kɛ riɛk. Ŋäc nɛy ɛ gɔaa bi lɔw col. An mi wa wä col ɛ ca kɔ bi li̱w thil ram nyal rɔɔdɛ lia̱a̱. Mëë ci kumɛ Salva Kiir Mayardit mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Cɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛ kul tekɛ nɛy tëë kɔn ɛ liŋ in kɛ ca bä naŋ. An ɛ gat ko̱r gat lɔk kar yam kɛ kui̱ kä ɣöö di. Ɛ jɛn kɛn commissioners da̱ŋ diɔ̱k ti la nyin lɔkä. Bikɛ bä te rɛy lɔkä, bikɛ base rɛy lɔkä. Bikɛ a i̱ ɣöö bɛ te kä köpɛ wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ plan den nɔmɔ gat ko̱r gat lɔk kar yam. Ni ɛn pa̱ny caap tëë kɔn cuarɛ kɛ bɛl. Kɛ caap di ca moc kɛ mäc, moc kɛ jɛn kɛ mäc. Ɛn gat ko̱r gat lɔk kar yam. Moc kɛ jɛn kɛ mäc köpɛ na kulɛ kuɔ̱ɔ̱th. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ riet ɛmɛ kɔn tämɛ cɛ jɔw ɛ puc ɣöö a raan county Wuror. Lakin ɛ county Wuror thilɛ mäc kälɛ kɛ Nyirol kä thilɛ mäc kälɛ kɛ Akobo County. Ɛ politic, ɛ siasa diɛn kɛnɛ wur jäŋä kɛ ɣöö di kɛ ɣöö bi Murleni bi kulɛ kɛy. Ciɛ jɛn. So mëë cɛ gaat tëë tɔt tëë kɔn ɛ liŋ yɛn kɛ mëë cɛ ɛ jɛn ɛ mëë moc kɛn kɛ mäc. Mëë cɛ kɛ moc kɛ mäc ni ɛ pa̱ny ciɛ jaak diaal ɛ kɔn ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Pieri thilɛ ti ci wä ti cop. Kɛ nɛy ti nyin ti̱i̱t ti nhiam cieŋ. Te cuarɛ yot kɛɛl kɛ gɔ̱diɛn in yio̱ŋ pay ben ɛ ci ma da̱k kuëth bɛ cɛn mɛ lar yɛ da̱k kuëth ciɛ da̱k kuëth. Cukɛ wä cua na wä juɛt ɛ kɛn kä cua te wa nöŋ ɛ kɛn cua kɛ wä nöŋ. Mɛ ca kä nöŋ nöŋ kä tëë gat ko̱r gat luaak kɔr yam. Ciɛ tëë lɔɔkä diaal cikɛ lɔk ti ci jiɛn kɛn ala ɣöö kap kɛ Murleni kap kɛ ko̱r ɛ kɛn. No. Lakin na tuk kä ɣöö go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛmɛ latdɛ walɛ bɛ kulɛ pɛn guäthdɛ. Ɛn tämɛ cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r. Ciɛ cɛ kam ji̱ Greater Pibor. Jiök kɛ ɣöö nɛy tëë kɔn ɛ ci jiɛn cikɛ jiɛn kä county dee jiɛc kɛ kä Akobo County. Jiɛc kɛ kä tetdɛ wurɛ mi cɔal kɛ wi̱i̱ yuan lul cam kuay. Ɛ ciɛ kɛ yɛn ɛ kɛ nɛy te wa bi ben tɔ̱ a ca lɔ ni Wuror ɛ kɛn kɔn kumɛ SPLA-IG kɛɛliw jɛ cɛ ben kä Wuror. A ca lɔ ni Wuror ɛ kɛn nɛy diaal rɔ̱diɛn luɔ̱ŋ ɛ kä Akobo. Ko̱ran kɛɛliw Akobo mi wä yɛn dɔk wä yɔt kä Akobo mäni kɔn ba dɔk yɔt. Banɛ nɛy tin jiɛt kɔn cɔal kɛ ci ta̱a̱ nɛ kɔn banɛ kɛ cuɔ woc. Ci caap ti kɔn cɔal kɛ ca Murleni kɛ wä leth lɔcdiɛn kɛ ca nyin kiɛn wä no̱o̱ŋ nɛ gat ko̱r gat luaat tɛ kɔn nɛ ci te cɛ kuɔ̱ɔ̱th. Cikɛ wee ɣää cikɛ kɔn bi̱n ɛn te mɛn nɔmɔ wa ja ga̱rnä kä kɛn ka dɔɔr cikɛ kac raar. Ka ga̱rnä ci kuääriɛn cɛ rɔ nyɔk mi ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn kukɛ lɛ ja̱l kɛ tetdɛ kɛ tet kuɔ mut lɛ ja̱l kɛ. A jɛn ɛ pen ko̱r nyieny ni pan kä yɛ lɔw liɛŋ a jɛ gɔaa nɔmɔ a jɛn ɛ pen ko̱r ɣöö bɛ rom ni pan. Ka ga̱rnä la ɣöö kɛn dup tɛ kɔn nɛ ci wä nɛ kɛ nhiam cieŋ go̱r ɣöö bɛ kä kɔl kolɛ kɛ rɛy mɔr kä diaal. Ala ɣöö bi ko̱r bɛ rɔɔdɛ riet kä Akobo kɛ ɣöö bi nɛy ti kɔn ku yɛn ala ŋäc dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol tin ci jiɛɛc ɣöö tekɛ thi̱n. Ba rɔ kulɛ nyɔk mi dit rɔ kui̱ mɛ la ɣöö bi na bɛ nyieny ba ko̱r ba bɛ tɛr kä Akobo County. Ciɛ jɛn. So nɔmɔ jɛn plan ci gat ko̱r gat luaak kɔr yam a lat kä jɛn kɔr plan ɛmɛ wal. Ɛŋä yɛn ɛmɛ ca kɔn gɔ̱r mi tɛk ram mi ciɛ kɔn liŋ ɛnɛ dan ca kɔn gɔ̱r ɛ kumɛ SPLA-IG ɣöö mɛ gɔ̱r ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Greater Pibor Administrative Area cɛ kɛ jiök ɣöö kɔn thilɛ kɔn riɛk kɛ yɛ. Riɛkdun ram ɛnan a ci jiɛɛn ɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaak. An nɛy tëë kɔn te jiɛc kä gat ko̱r gat luaak cikɛ ciëny jaak diaal. Kɛ nɛɛkɛ ti tɔt kɛ ɣöö gat ko̱r mi tɛn gua̱n ani ɛn pa̱ny ji̱ thok duëël yɛn thil ram mi te kɛc jɛn dhɔriɛn mi cia nɛn ɣöö ciɛ däk. Ɛn tämɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ciɛ da̱ŋ tɔt kɛnɛ tha̱a̱ŋ ciɛ kɛnɛ tha̱a̱ŋ ciɛ kɛ bo̱o̱r da̱k kɛn diaal bikɛ tɔ̱ ran tɔ̱ni. Bikɛ tɔ̱ ran tɔ̱ni nɛy ti kɔn i̱ nyiir gat ko̱r kɛ tin la̱r kɛ gat ko̱r kac kä lo̱k gat ko̱r kɛn cɛ dho̱rkiɛn cɛ kɛ da̱k. Ba nɛy tëë kɔn ɛ ci nyuur tëë ca rɔ̱diɛn pal piny tëë kɛn okay. Kumɛ mi cɛ kän la wä cɛ na cikɛ näk bɛ la ni ɛ mɔny mɔny ti ti ɛ nyuɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ bi dho̱r kɔn bikɛ te thi̱n mëë ni nyuur gui̱cni jɛ jɛ. Mëë cɛ nyuur kä yuay kä cuɛ kä thil ram mi yɔ̱t jɛ mac kän dho̱rkiɛn kän kä cua̱r. Ba ni tämɛ lät ɛ lak bathɛ kɛ go̱r kɛ bi kumɛ diɛn bɛ kulɛ tekɛ naath ciɛ ba ko̱r ba kulɛ tɛr. Mi luni ɣöö mi ciek kɛ ɣöö ni tämɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl mi la̱t kɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaak kar yam. An mi cɛ jɛ ma cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Kuay la lät yɛn gaat dinɛ diaal wä bia te jɛn ɛ kɔn ŋäc nɛy ɛ kɔn nɛy ti nan diaal wä yɛn. Gaat dinɛ ka̱n kä da̱a̱k. Kä ŋäc nɛy ɛ gɔaa puc ɛ wä county Wuror känɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gat ko̱r gat luaak kar yam 100% ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ lar bɛ nyieny kɛ counties da̱a̱r ɛ. No. Kuɛl ɛ kuɔth ni na ma kuɔth ɛ wi̱i̱ nath ɔ. Ɛ riet dee cɛ kɔn lar kä live video i̱ kɔn ciɛ da̱k. Banɛ wä nyieny kɛ Gabal kɛnɛ ciɛ Nyɛbiɛl ba bä däni dhɔran kɛn. Ɛ siasa mɛ dan ɛ ruac kɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔrɛ. A jɛn ɛ cɛ nyɔk kɛ lä ni tämɛ cɛ na ja̱ ni jɛn nɛ kɛ ti tɔt tɛ cɛ kuany ni jɛn a ci tɔ̱ ciɛn da̱k diaal cikɛ ciɛn jaak diaal bä cɛ kɛ kuany ɛ jɛn cɛ kɛ mäc kɛ mäc kɛ nɛ kumɛ dɛ mäc tɛ wanɛ na kä Greater Pibor thop kɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔrɛ. Ama dee kiɛn. Ɛn tämɛ jɛn ɛnan cɛ warɛgak cɛ gɔ̱r bat ka ga̱rnä ruac ɛnan cɛ lat ram ɛnan nöŋ thok. A jɛn ka ga̱rnä ka rɔ̱diɛn ɛ moc kɛ kui̱. Ka rɔ̱diɛn ɛ moc kɛ kui̱ lɔcdun ɛ bɛ ŋuɔ̱n ɛ yɛn gaat ɛ kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ, especially ji̱ Akobo. Tin kua target ɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔrɛ lɔcdun ɛ bɛ ŋuɔ̱n ɛ. A bia go̱r bia gaak kɛ rɔ̱dun. A jɛn go̱r kä wä bia gaak kɛ rɔ̱dun kɔn tämɛ min ci wä tɔŋ ɛ lo̱k kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Luk ba yɛ ci ka lɔk kä rɔ̱diɛn bi nä. A lar kɛ jɛ i̱ naath a kɛ ruac a lat kɛ lɔc gan ɛ wä mi tɛ̈r kɛ ciɛ duun lɔɔkä kɛ rɔ̱diɛn te nyieny ni kumɛ ni. Kɛ wä tiɛɛt dee riet dee ca lat yɛ wal jɔmɛ wur mi cɔal kɛ a i̱ ɣöö. Mɛ nyieny kɛ wal jɔm ciɛ jiök yɛn ca biɛ ram mi go̱o̱r wä bɛ nyuur luaadɛ kɛ macdɛ a nyuur. Ko̱r ɛmɛ ko̱r a kɛ kumɛ jäŋä. Ci kɛn ɛ lar kɛ kumɛ min jiääk ɛnan ɛ lät ti jiääk. Ci kɛn ɛ lar jɛ a i̱ ɣöö ɛ mi cieŋ tëëk kɛ gat mi wëë rɛy ko̱r kɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛ kɛɛl ɛ ci yɛn ca biɛ ram mi wëë ko̱r ɛ la cat. Cikɛ ji̱ a i̱ ɣöö tëë lat kɛ jɛ kɛ rɛy lɔɔkä ca lat ɛ kɛn. Very clear ɣöö ko̱r ëëdan ɛ tɛ̈r kɛ ɛ ko̱r a i̱ ɣöö ciɛ ko̱r caap kɛ kumɛ a ji̱. Ciɛ jɛn. Ɛn tämɛ kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bakɛ lak bathu. Lakin cuarɛ jɛ nhɔk. Cuarɛ jɛ nhɔk. Nööŋä nɛ mɛ raar ko̱ bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö plan lat kɛ wur jäŋä. Cɛ nɛ kɔn cɔal i̱ te kɛɛl kä ciɛ ma cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ piny ɣöö dhɔr bi ji̱ kɛ rɔ̱diɛn thuk. Cuarɛ jɛ nhɔk. Merɛ ti̱i̱dun pal piny ni di diaal kɔn kaŋä kɛ kun. Ŋän ŋa̱c jɛ gɔaa wä buɔth la cɔɔr, la cɔɔr na tha̱a̱ŋ gua̱n cɔɔr na. Especially buɔth mi cɛ di̱t ciɛ kɛ ta̱n ni ci mi ci dhɔran cɛ da̱k kɛ jɛ. Ca ran ɛ ɣöö gaat bikɛ wä wi̱ni. Lakin yɛ lar nɛmɛ Kuoth tɛkɛ plan. Kuoth tɛkɛ plan dee duɔ̱ɔ̱r dee rɔɔdɛ päl kɛ mi bɛɛkɛ nyaŋ laŋ. A bi gaat tin kɔn in ca dho̱rkiɛn ca kä däk. A bikɛ tëk. But mi wä lia̱a̱ wä ben kä kɔn kɔn lɔw ni mi dee ben. Ala wä jɛn dee ben kä kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p a dee Kuoth la̱t yɛn cɛ bi ben. Kɛ ɣöö thil ran bi focus kä ɣöö jɛn banɛ tëk gaan banɛ guic i̱di kɛ min ci tuɔɔr rɛy dhɔaran. Bi focus ni kɔn ɣöö näk kɔn rɔ kärɔ. An ɛ jɛn kuɔlɛ lo̱k ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Ci wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔryan kɛ Mabothɔl kɛ wur mi cɔal kɛ Wuɔ̱n Nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Tocä kɛ Bol Makuëë cikɛ la na̱a̱k kɔn. Kɔn gaa lɔkä cikɛ la na̱a̱k kɔn an lɛpnɛ wäŋ kɔn. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee lat yɛ jɛn plan nɔmɔ kɛɛliw. Ruac nan i̱ ca lat ɛ kɛn nɛ kɔn ɛ kɛn i̱ kɛn pa̱nykiɛn kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ram ɛnan ɛ no̱o̱ŋ kɔn thok. Ɛ kɛn i̱ plan ɛ warɛgak mɔ yɛ cop kä Gatkuɔr Gatluak Kɔryan ɛ la ɣöö jäpɛni cueckɛ kä ji̱ Akobo. Cueckɛ kä ji̱ Akobo lakin kɛn ji̱ kɛn Murle ni bɛ ci ruac ni kɛn ɛ Gatkuɔr Gatluak Kɔrwa̱dɛ. I'm sure ni ɛn puɔ̱nydɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱-Yɔal bɛ communicate kɛ kɛ. Kä ŋa̱ckɛ kɛ bɛ ko̱o̱k kɛn min te i̱ kɛ kɛ nɛy ti kɔn ɛ ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn. La ŋa̱ckɛ jɛ nɛy ni nyiey ti kɛ cieŋ ŋa ŋa̱ckɛ kɛ kɛn. Ŋa̱ckɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci ɣɔ̱ɔ̱kiɛn wä kɛ jɛ ko̱o̱k ci ɣɔ̱ɔ̱kiɛn ca kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱ckɛ direction duɔ̱mni ɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ duɔ̱m ɛ la lun ni wi̱ni ŋa̱ckɛ kɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn Murleni. Lakin cikɛ ciɛ muɔɔrikun diaal kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca kuany ɛ kɛn. Nɛy tëë ca mobilize ɛ kɛn. Tëë la capkiɛn. Cikɛ ciɛ jaw diaal. Kɛ nɛy tëë la capkiɛn tëë ca mobilize ɛ kɛn ɛ kɛn tëë wa mac yɔt ɛ kɛn. Kɛ go̱diɛn ɛ niɔ̱ŋ pay rɔɔdɛ jiɛc. So ruac mɛ jɛ lar go̱o̱rä bä lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn la cap cäŋ dhɔran. Ɛn ɣöö jɛn lathɛ wi̱cun thi̱n pla kɔn nɛy ti diaal kɔn te nänä. Min te rɛy lɔɔkä wanɛ mɔ ciɛ ma̱a̱ri thiɛkɛ. Thiɛkɛ ni lɔ̱ŋ. Ji̱n nɛn yɛn nɛ kɔn cikɛ biɛt kɛ kui̱ köör nɛn wa ca kumɛ a ji̱ bä loc thi̱n. Tɛkɛ rɛw ti göörä wä bä la̱r yɛ la advice ti bia naŋ kɛ rɔ kɛɛl yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ cuŋä. Kumɛ a ji̱ cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ca kac la̱r ɛ kɛn. Go̱r kɛn ɛ by all mean. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ cuŋä ti tɛɛr yɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Ba waŋdun ba ɣɔn ɛ ɣöö ba kum. Kɔn mi tɛɛr kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö na̱k kɛ kɔn la kɔn ɛ wä depend rɔ. Mëëdan ɛ ca mëë ca kɛ yɛn käŋ kua̱r diaal ci na cikɛ biɛt. Lakin ɣän nɛy tëë kɔn ɛ yɛr kɛ mac jɛn kumɛ a ji̱. Kɛ go̱r plan adiɛn ɛ lat kɛ kɛn ɛ kɛn cikɛ pëël kä ti diaal ɛ kɔn ɛ te nhiam ɛ lat kɛ kɛn. Kualɛ go̱rɛ kɛn wä ba na ba kä kol duer. Guiyɛ thi̱n te diaal tɔ̱ ca lat te duŋdɛ wä bä i̱ jiök gɔaa wä bä cuarɛ guiy la wä bia wi̱cdun bia cuɔt piny. Ŋuɔ̱t dee la wä bia la ready mɛrɛ guiyɛ. Kɛ ɣöö yɛn ca la yɔ̱t kɛn ci yɛn la wä yɔ̱t na mac la yɔ̱t yɛn la yɔ̱t kɛn yɛ mac ɛ kɛn. Mi ba yɛ muɔ̱nyɛ kɛn cuarɛ nyɔk kɛ biɛt. Ciɛ ta̱a̱ wäni cia lat kɛn ɣöö yɛn la kän yɛn cia ku report. No. Ɛn ɛ gua̱a̱th ca na yɔ̱a̱n mac thi̱n ɔ la kuac report ɣöö ca yɔ̱a̱n mac. Kɔn tämɛ ba na luc kɛn kɛ piny. Warɛgak nan mi ca gɔ̱a̱r raar kɛn nɛy tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ jɛ kɛn. Nɛy diaal kɔn ca warɛgak ca gɔ̱a̱r raar kɛn ci warɛgak nan ca gɔ̱a̱r ɛn puɔ̱ny ni kuäär ni ɛn pay kuany la kuäär dee ni. Min pay kuany. Min gɔ̱a̱r ɛ jɛ raar kɛ jɛ gɔ̱a̱r ni wä jɛn. Bɛ duer bɛ köl nɛy ti kɔn cɔal ɛ jɛ IO. Ɛn gɔaa bi ko̱r bɛ tuɔɔk thi̱n kä nɛɛkɛn wa na luc kɛn. Bi nɛy tin diaal tin kɔn in cɔal kɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba wee IO. Nɛmɛ tämɛ cɛ tiɛɛk ku go̱r ɛ wä jɛn bia ka̱n kɛ pɛl bä. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO. Yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO, especially dho̱r kɔn te ko̱r. Go̱r ɛ jɛ bia ka̱n kɛ pɛl bä. Whenever ca na ca ka attack kɛn ɛ must bɛ warɛgak bia ka̱m raar. Wä ca na attack. Ciekɛ min ca lat ɛ kɛn walɛ kä Waw Payam dhɔr mi cɔal kä Ayod County. Ɛn warɛgak derɛ ba raar thiaŋ kä ba na attack run wani. Cɛ rɛ mi karɛ nɛn ɛ kɛn thiaŋ kä warɛgak ɛ ruac ɛ thiaŋ lat kɛ jɛ thiaŋ. Ɛn kuäärɛ dan speech ɛmɛ thäpɛ dɔk thäp, okay, okay. Let's say mi cɛ ku kään ɛn pan ni ɛmɛ cɛ ben nhial mi ŋäc jɛn ɛn bɛ lat cɛ order cɛ thop already. Mi kɛ kum mi lun ni jɛ puc ɛ wä jɛ ni cɛ ko̱rɛ cɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛ cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jiɔk kap ɛ ko̱n. Derɛ cu kään thilɛ nɛy ti yɔ̱ɔ̱dɛ kä kä kɛ nɛy kɛn ɛ kɔn ti te kä Ayod. Derɛ kän cɛn ruac kɛ kuäär in ɛ wä car dɔw nyɔ yɛt. Ɛ kac dɔw lar kɛ jɛ within Juba. Ɛn ɛ duɔ̱p kɛl mi kualɛ kuak kɔlɛ blindfold kɛ jɛ ko̱ dup diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n ba kɔn kulɛ mam. Cuarɛ jɛ nhɔk. Kɛ wä yɛn thilɛ ko̱r mi la yɛn a kap lakin waŋdun a te jɛn. Nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk ɛ mat kɔn. La advice la riɛt dämi las. Ɛ wä yɛn ɛ tëë kɔn ɛ cia nɛy puɔ̱r mi cäŋ ɛ dan kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ŋäni cia kɛ nɛn. Ma la lar kɛ ji̱ yɛm a wä tëëkɛ ti ŋuan ti tɛ̈ɛ̈kɛ kä lat ɛnɛn ɛ lät kɔn. Kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn diaal ciɛ dho̱r kɔn gua̱a̱r nan te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti kɔn in cal kɛ ji̱ nath. Ca kädä. Mi tëëkɛ gua̱a̱r mi tekɛ thi̱n la lo̱ŋ nɛy ɛ bakɛ yɛ ka̱m direction because kä nɛy ti kɔn in cal rɔ par gua̱thnikiɛn kɛ ji̱ wi̱i̱ni ti gööl. Mi tëëkɛ ram mi la ruac kä kɔk kɔn nɛy ti diaal kɔn in la li̱m kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ɛ jiöknɛ yɛ ɣöö lɔ̱ɔ̱nɛ nɛ kɔn. Tëëkɛ ti la tekɛ diɛw. Ani cia kɛ nɛn gua̱n ani cia kɛ cia thi̱n. Kɔn te kɔn kɛ ji̱ buɔ̱n ti go̱r kɛ luäk kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kärɛ guic ni ɣöö mi tëëkɛ ko̱r mi kän nyier rɛy lɔɔkä ciɛ ni ɛ ko̱r ɛ pan ɛ pa nyiny pan. Tëëkɛ ji̱ buɔ̱n thilɛ kɔn duel wal. Duel wal lan kɛ kɔn kärɔɔdan. An rɛy dhɔaaran tëëkɛ buɔth gua̱thni diaal. Ji̱ ɣöö nɛy diaal dee kɔn nɛy ciɛ nɛy promise. Ɣöö wec gua̱a̱r mi ci ran ciɛ dun ɛ ciɛ ji̱ ŋuan ɛ kɛ. Plus ji̱ ram ɛ gui̱i̱ŋ ɛmɔ. Mi tëëkɛ mi ci nhɔk ɣöö jɛn i̱ bi la̱t gua̱n ɛn a ti̱ti̱n. Please kuɛ nɛy cop. Cop bɛ nɛy. Ala ŋän nyandɛ ɣöö ŋän jɔw. Ɛ ŋän jɔw kä yɛ yɛn diaal. La ba raar kɛ min ca mat kä community dan. That's why la ruacɛ kɛ thoŋ naath. La ba raar kɛ min ca mat ɛ community dan mi ca lar ɛ ɣöö nyandɛ wala dee ca ruacɛ ba. But la tëëkɛ ti la nuɔth ɛ kɔ social media ɛn täämɛ. Especially page ɛmɛ jɛn kua target ɛ kɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ kum. Lät kä kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ mi latdä gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱ri ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee nɛ kɔn dee kɔk ɣam kɛ jɛ la kɛn a lät lät immediately ɣöö la kɛn a ŋäc ɣöö jɛ lɔcdan. But la nuɔth tha̱a̱ŋkiɛn. Ɛ ɣän ni kɔn lukɛ dan ruac kɛ kɔn kɔn ji̱ riɛk kä diaal. Nɛy diaal ɛ kɔn canɛ rɔ̱dan ŋuɔr ɛ lätni ti lät kɔn tin lanɛ. Nɛmɛ cɛ thiäk kɛ thuɔ̱k. Cɛ thiäk kɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k jɛn cɛ bɛy kɛ bɛy mɛn täämɛ kä bi ji̱ dhil ɛ ku jɔɔy. Ji̱ ram ɛ guiy ŋämɛ gua̱n ɛn ɛ ti̱ti̱n. Mi ŋotdɛ kɛ mi dääk i̱ tɛɛndu kɛ ram mi a cuc ni piny ɛ ji̱ gua̱n dhilä. Nɛ kɔn cuc kɛ kä ci kɔn luäŋ ni buɔth ɛn täämɛ luäŋ kɔn ɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛni ti kɔn ɛ ca kɔn ka̱m raar ɛ kɛ rɛy buɔ̱ɔ̱rä. Gaat kɔn ɛ kɔn buɔ̱ɔ̱t ɛ kɔn ɛn ti ca jiäk kɛn cikɛ buɔ̱ɔ̱t ti jiäk kɛ kɛn kɛ wet kɛ duran kä ruaadɛ. Cakɛ wee nä wänä. Gaŋkɛ ni di̱t kɔn ɛ kɛn kä gaŋkɛ ni dhɔran. Ɛ territory dan. Ɛ buɔ̱mdan. Wɛkɛ ni kɔn rɛy dhɔlä. Ɛ kɛl mi la ku kɔn feel proud kɛ jɛ kɔn itin diaal kɔn ila ran ti da thöp kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Kɛ ɣöö jɛn banɛ kɛ luäk. Gaat kɔn cuckɛ. Mäni kä gaat kɔn cuckɛ. Gaat kɔn cuckɛ. So ji̱ ram mi ci ŋä puɔ̱r mi cäŋ ɛ dan nɔ ti ni li̱p ɛ duɔ̱ɔ̱r, please. Kunɛ cop. Rɛy jiök känɛ mɛmɛ te kɔn thi̱n mi nhɔk yɛn ɛ. Mi cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ bädäk di ca rɔ jɛ rial ɛ kä kɛn. Tɛɛkɛ gaat ti a cuc kɛ cuɔ̱c mi a thi̱n alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ. Gaat ti a cuc kɛ cuɔ̱c mi a thi̱n alɔ̱ŋ. Ti tha̱a̱ŋkiɛn go̱rkɛ jɛ dee kɛ rɛɛt. Tha̱a̱ŋkiɛn go̱rkɛ rɛɛt ɛ kɛn. Mi cia nɛ cop kɛ jɛ rɛy jiök känɛ mɛ derɛ gɔaa alɔ̱ŋ. Dee Kuoth derɛ te ran derɛ cuɔl mi tekɛ jɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ ba lar kɔn kä bä rɔɔdä ku ga̱r raar Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ. Pla ɣöö ɣän. Ɛn täämɛ la bumɛ te del wee ba bä raar walɛ kä bä rɛ nyuak bä raar i̱ ruur. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ kä ti la guɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ mask wee go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ba bä raar kɛ mi ca mat ɛ muktäb dan kɛɛliw. Mi wee wä röm kä muktäb kɛɛliw wee bä raar kɛ jɔw muktäb bä kɛ wee bä yɛ bä nööŋ min ca mat ɛnɛ kɔn. Ɛ ɣän la liɛp ɛ ŋä mi cäŋ tɛɛkɛ mi cia nɛn. Kä go̱o̱r yɛn ɛ ciek yɛn ɛ diaal kɔn la yɛn a thiec kɛ ŋa̱t ni. Kä in bä bia ŋä jiö nyandɛ wä ji̱n nikä. So la go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia ŋä lip. Mi ka̱n ŋä jiö nyandɛ wä lɛl nɛ mɛ muktab cä la barar. Ca barar baŋ la barar kɛ jɔwdun kɛ bä yɛ ben kam min ca mat ɛnɛ kɔn. Mi tëëkɛ mi go̱r kɛ wä ba rɔɔth la rɔɔth ni jɛ kɛɛl. A nyuɔn ŋäc kɔn kepdɛ. Kɛ wä duëli mi go̱r jɛ cɛ bi tɛɛ la kipi jɛ nyuɔn cia liŋ. So kiɛp nɛ nyuɔn la kiɛp nɛ nyuɔn kɛ wä bi duëli pim la cieŋ mi kuɔr la pim a duëli kɛ nyuɔn. Kɛ wä jɛn cɛ bi tɛɛ kä jɛn cɛ bi ba. Kä bi cieŋ mi nyɔp bɛ duëli bɛ nyan kɛ bo̱o̱r. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni kɔn kɛ kɔn mani kuɔr. Kä kɛ kɔn wuni ti kuɔr la dir a luaadɛ kɛ dut ci kɔn dit kɛ ɣɔl. So gua̱th in ca jiɛ ba rɔɔth thin mi cia nɛn ba rɔɔth rɔɔth ni jɛ. Ɛn pɛl mi jɛn in go̱o̱r kɛn tɛmɛ bi ni diaal wä thin ɛ jɛn. Ɛ jɛn kuat i̱ jiön ɛ yɛ wee banɛ thiec la thiec ni kɛ ciɛ pi luɔm luɔm ni. Wen ca ŋä jiö nyandɛ wä nɛmɛ jɛn gua̱a̱m bi na pek thin bä ben thin. La lɔcdä ja go̱o̱r wä den raw kɛɛl duŋdɛ wä raw dan in tɛmɛ. Ba limit nɛy ti kɔn cɔr kɛ nɛy kɔn ti nhiamdan te kɔn kɛ kumɛ ti nhiamdan. Ɛni thank you so much kuɔth mal tekɛ nɛy diaal kɔn ciaŋ a jiök wä bä yɛ wä yɔ̱ɔ̱t kä bä ji̱ yɔ̱ɔ̱t kä ruacdɛ wee mɔ a thuɔ̱n tämɛ. Bi cɔl bi cɔl. Bä yɛ wä yɔ̱ɔ̱t kä an thank you ŋa̱c jɛ gɔaa wä yɔ̱ɔ̱t di ciɛ lat di ruac ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ go̱ri bi nɛy kɔn bi kɛ luäk. Mani kɛ luanɛ nɛy kɔn. Luanɛ nɛy kɔn ŋa̱c jɛ can cuuc yɛn kuɛ jɛ ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ. Wä ci kɔn cuuc kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ na duŋdɛ wä ca kɔn la̱r ɛ kɛnɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱r bumɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wurun bum. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wurun bum ciɛ maari. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ wurun bum, nuɔ̱ɔ̱r ɛ cieŋ mi bum. Bum dan, tin kɔn lät kɔn kɛ buɔm kɔ kɔn ca kɔn go̱l kɛ rik. Ɛni thank you so much bä rɔɔdɛ ku garar. Peace kä yɛn diaal kuɔth malä yɛn diaal kuɔth na yɛn diaal pär. Mi wɛ wä kän ka̱n ji̱ loc kɛ message ji̱ ram mi ci ŋä nɛn nɔ ciɛ lo̱w dɛ kɛ ji̱. Ba la jiɛni message ni kɔn ci kɛ ŋuan. A kuɔth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bye for now.